Decembari aallartinnikuummat unnuk manna nammineq kajumissutsimik utoqqarnut kaagajaraliortartunik pulaartoqassaanga, tassa Naja Mølgaard, Ivik aamma Natuk Mølgaard. Tikilluaritsi. Qujanaq. Qujan. Kaagaraliassinnik aamma nassarpusi. Aajuku. Tipigialaaq. Mamarunaramillu. Juulleriartornerani aamma naneruutinik ikumatitsinerulertarpugut, siunnersuutitsialannik tusarniarluta kingusinnerulaartukkut Kommune Qeqertalimmi upalungaarsimanermut pisortaq David Lystrøm attaveqarfigiumarparput. Qanorooqareerpallu suleqatimma taamarip spiralersissimammat tunngasumik Atuakkioqqammersoq Arnaq aamma pulaartorissavaa, isiginnaarluarisi. Ukiuni arlalinni kaageeqqanut pajuttuisartut ilaqutariinnguit issiaqatigivakka. Maanilu nerrivimmi takusinnaavagut tassa kaageeqqat tipigialaartut. Najaaraq meeqqallu tikilluaqqigitsi. Qujan. Nuann' pulaartusi. Qanga imaattoq tassa, qanga pajuttuillusi aallartippisi? 2014-imi. Suna taamanikkullu. Ukiut 11. Ukiut 11, aap. Aappi. Isumassarsiaq taanna qanga pinngorpa? Tassa ukiut tassani fjernsynikkut isiginnaarluta Aasianni pajuttuisoqartalersimasoq. Ernera angajulleq pileritsakkami imaat. Piumaffigalungalu kaageeralioriarluta pajuttuissasugut. No. Taamanilu aallartippugut. Ilissi meeqqat aamma ilissi sanaqataasarpusi. Qanoq ittarpa? Qasunarpoq. Qasunalaartarpoq. Tassa illit 11 ukioqarputit, illit Nuunnua ungaannguasut immaqa? Tassa sanallutit Ataatsimik qaammateqartoq. Ataatsimik qaammateqartoq, sanasalerpusi. Tassa illit silattorputit kaageeraliortarlusi ukiut tamaasa. Qanoq illigisarpiuk kaageeraliortartoq? Uju. Nuannarisarpiuk? Naja, qanoq ippa meeqqat taamatut sanaqatigisarlugit? Nuannersorujussuuvoq. Akuulluarujoortarput, ikiuulluartarput. Imaat. Ilikkarnikuuarput kia suna suliarissanerai. Uanga agguisoq, taniisoq, qallersuisoq. Ja. Ilikkarnikuuarput suna suliarissanerlugu. Sungiutiinnarnikuuarsi. Ilissinnut suna nuannernerpaasarpa taamatut sanaqataagaangassi? Aarhus. Iviillu suna nuannarinerpaasarpiuk sanaqataagaangavit? Immaqa qallersuillu. Aamma nuannerpaamik. Tassa takusinnaavarput aajuku kaageeqqat ilaat, mallarinik immaqa aserortikkanik qaqortarissanik sioraasanillu, kuerilaarnik. Taamatut qaavani ileeraalluni. Qanormi aalajangertarpisiuk kaageeqqat assigiinngitsut qanoq amerlatiginersut sananeqassasut? Agguataartarpagut kammalaatit Ernalu uagut marluunerusarpugut taava ikiortissarsiorluta. Kikkut suni sanasarnersut ilikkarnikuuagut. Uagut meeqqallu iffiortakkagut taakkuupput, taava Ernakkut aamma iffiortagaat taakkuupput. Taava allanik aamma ikiortissarsioraangatta palaannguit, ulitat, kokoskuulit. Taava ukioq manna aamma brandmandler ilaassapput. Wow. Tassa arlariiullusi sanasarpusi, ilissi kisianni sananeq ajorpusi. Ja. Aamma Erna Rasmussenikkullu tassa sanaqatigiittarpusi. Allallu inuit. Ja, ja. Ja. Naja, ilinnut qanoq isumaqarpa taamannak kaageeqqanik pajuttuisarnersoq? Isumaqartorujussuuvoq. Tassa uku utoqqaat pajuttakkagut qujamasuttarnermik. Nuannersuartarami ima taamatut tunillugit. Nuannaajallattut. Utaqqikatassimasut, ilisarsisut. Nutaat pajutagut tupattut. Taama. Nuannersuartarpoq. Assut uagutsinnut isumaqartorujussuuvoq. Ilissi qanoq igisarpisiuk taama pajuttuisarnersoq? Nuannertarpoq. Nuannertarpa? Aajuku assi aamma takutippagut, tassa Kaageeq qanoq poortuerrattut. Tassa arlariusarpusi, aamma puussiarparpassuit aamma. Tassa meeqqat peqatigisarpat arlaatigut neriuuteqarpit ingerlateqqikkumaarpat? Ja, tassa neriuppunga ingerlattuaannarumaaraat taanna periuserput. Oktoberikkunni aallartereertarpugut, qinnuteqartaratta, tapiisoqartaratta uku iffiugassatta akussai qassiunerluta paaseriarlugu qassit kiilut tamakkua. Iffiugassatta ilaat Brugsenimi tapiissutigisarpai. Taava aamma ukiuni kingullerni iluatsitsivugut kaffinik teenillu KK-mut qinnuteqarluta. Taakkulu tigunikuuagut aamma pajuttuinissatsinnut ilaassapput. Tassa assit ingerlaarterujoorpagit aatsaannguaq sanaqataasusi. Ima, taamani sanagaangassi qanoq piffissutigisoq atorlugu sanasarpisi? Tassa oqarputit oktoberimi aallartittarlusi. Tassa tigoorareeraangatsigit, ullaaq suliartunnginnermi naqittaapallannerit køleskabimi ilillugit. Taava unnukkut nerereeraangatta unnup sinnera iffiorujoortarpugut. Faderpassuusarami. Taava ilaanni nerereertilluta. Neritinnata, soorlu punnernik qaqitsilluta, uku køleskabimi eqqaartussaanngitsortai aamma. Nerereeraangatta aamma iffiorluta. Ima. Natu naqittaasarpoq. Taassuma uku kajortut opskrifteqarnani ingerlattalernikuuai qangali. Ilaa. Tassa ilikkaavittareerput uangaluunniit soorlu taamani kaageeraliorsinnaanngilanga opskrifteqaavimmik. Illit ilikkartareersimavoq torrak. Taama qanoq aalajangertarpisiuk kikkut utoqqaat pajunneqassanersut? Pajoqqaarnikuusagut uku imaat. Utoqqaat illuat eqqaanni najugallit. Nammineersinnaanerusut. Tassa taakkua aalajangersimasumik pajuttagarivagut. Aa, nuanneq. Natuk, illit sorleq sanavigit? Uku. Ukua. Misilissinnaavakka? Taakku Kaageeq qanoq ateqarpat? Svenske chokoladesnitter. Maanna taava tipigialaarnerma. Taama qanoq oqarputit tassa arlariiullusi kaageeraliortarlusi. Arlaatigut ikiortisarsioraangassi qanoq ilillusi? Facebookikkut allattarpugut. Taava aamma gruppeqaratta. Gruppiuna taanna atorunnaajusoqqagipput kaageeraliortartut. Aa, kaageeqqanik pajuttuisartut. Tassuuna aamma allattarpugut kikkut ukioq manna ikiuunniarpat ikiortissarsiorpugut suliorusuppisi, qajuusat, sioraasat tamakkua qanoq annertutigisut atussavisigit taamatut. Peqataasoqarluartarpoq. Tassa amerlanertigut ilaqutariit meerartallit tallimat arfinillit taamatut ikiuuttarput. Aappi. Tassuugu eqqartueqqissaagut. Assorsuaq kaageeraliassat mamarput. Natu oqarput tassa anaana oqarpoq uku sanasarpasit massakkut opskrifteqarnat. Illimmi Ivik arlaannik aamma suna illit nuannarinerpaasarpiuk sanassallugu kaageeqqanik? Immaqa qanormaa imaattutil. Uku. Uku. Nå, aamma nuannertarnermik aamma taakku. Tassami meeqqat juullilernerani sanaqatigillugit. Assut aamma juullimi qilanaarneriartuaartarpoq. Soorlu qilanaarneq annertusisartoq illit ilua kaageerarsunnialaarlugu. Aa. Tassa ilissi oktoberiminngaanniit illut ilua kaageerarsunnilertarpoq. Taamani. Qinnuteqarnerit aallartittarput oktoberikkunni. Aa. Taava novemberi aallartilaarnerani kaageerarsunnialaalereertarpoq. Qanoq ittarpa taamatut illut ilua juullersunnilereertartoq novemberimi? Qilanaarnartarpoq juullernissaanut. Issa. Ivi, illit qanoq igisarpiuk? Aamma qilanaarnartarpoq. Pajukkaangassi utoqqaat qanoq qisuariartarpat? Tupattarput, ilai qiasarput. Ilai qiasarput. Nuannaarlutik. Aa. Qanoq ittarpa ilissinnut taamatut utoqqarnut pajulluni? Nuannersuartarpoq. Ivi, illit suna nuannarinerpaasarpiuk pajukkaangavit? Tunniussileraangama. Tunniussileraangavit. Illimmi Najaaraq. Qanoq eqqaamasaqarfigivigit pajukkaangavit utoqqaat qisuariaata? Qujamasunneri isikkui, qujamasunneri taakkua, qanoq, attortinnartaramik, nuannersumik. Oqaluttuarinissaa ilaa nalunartuaannarami qanoq misiginerluni. Pilluaammernartumik nuannersumik. Pajukkaangassi suna neriuutigisarpisi? Tigulluassagaat taakkua kaageeqqat allallu pajugutigisagut. Atorluassagaallu. Tassa eqqaakannerpat oktobarimi qinnuteqarneq aallartittartoq, pisiniarfinnut soorlu Brugsenimi akussaat iluatsittarpasi. Oqaatigivit aamma kaffit, tiillu aamma iluatsittarput. Qanoq ippa taamatut tapersiisoqartarnera? Nuannersuartarpoq. Nuannaarsuartarpugut taamatut tapersiisoqaraangat. Assut. Taava. Taava taamatut tapersiinerit, inuit qassit pajussinnaanngortarpisi taamatut tapersiisoqaraangat? Uku utoqqaat aalajangersimasut pajuttakkagut 45. 45. Taakkununnga naammattunik pissaqalertarpugut pajugutissatsinnik. Torrappat. Taava tassa oqaatigikannerpat kaageeqqanik pajuttarpusi, aamma suut imarisarpaat allat? Kaffit, tiit. Taava ukiuni ilaanni, ukiut ilaanni aamma naneruarfeeqqat pateeritortut. Aamma ilanngunnikuuagut juullerpaluttut. Atatta. Juullerpalussinnaasut. Aa, torrak. Arlaannimmi pajunnikuusassannik puiunaatsorsinikuuisi? Eqqaamallugu taama pisoqarnerat nalaani. Illit oqaluttuarusuppiuk? Illimmi Ivik, puiunaatsummik misigisaqarnikuupput pajunnissinni? Najaaraq illit. Nuannarisartagaa, nuannarisartagaat pajuttuillutik, sukkuaqqanik tunisikkamik. Nuannaarnikuupput agguaallugillu. Nammineq sukkuaraliortartoq. Ima meeqqat tunigamigit. Taava aamma eqqaasarpaat ima pajutarput ataaseq oqaluttuarsuataarnikuugami meeqqanut ersinartumik. Taava ersilaarlutik quilertallutik. Eqqaajuaannarpaa suli taanna oqaluttuarinikuusaat. Immaqa pajoqqinnissaanut pissanganalaarluni taava. Ila. Taamani suna qilanaarnarnerpaasarpa eqqaakannilaareerparsi nuanneq takullugu? Kisianni soorlu pajuttuinissassinnut suna qilanaarnarnerpaasarpa? Tunisassagut taakkua pajutagut isilaarlugit ima juullisiorluaqqullugit aamma takunissai qilanaarnartuaannarpoq. Ilissimi meeraqatisi arlaannik siunnersorusuppisigit? Siunnersuuteqarusuppisi meeraqatisi? Illit Najaaraq siunnersuuteqarusuppit arlaannik ilaqutariinnut sineriammi immaqa isiginnaaqataasut? Oqartarpunga imaattoq. Siunnersuutigalugu soorlu nalunngisaqarunik utoqqarnik ilaqutaqarunik. Annikitsunnguanilluunniit kaageraliulaarunik pajullugit. Immaqa kaageerassaanik. Aappi. Juulleriartornermi assut aamma qilanaarnarsereerami. Tassa juulleriartornerani aamma naneruutit ikumanerusalertarput. Mianersornissaq eqqarsaatigalugu Kommune Qeqertalimmi upalungaarsimanermut pisortaq Terje Lyngstrøm attavigilaassavarput. Maanna qatserisartut silarsuaanut saassaagut, attavigissaarput Kommune Qeqertalimmi upalungaarsimanermut pisortaq David Lyngstrøm. Taanna ukiut 30 sinnerlugit qatserisartuuvoq. Juulleriartornerani suut eqqumaffigissaneripput paasiniaaffigilaassavarput. Hallo, David. Ja, hallo. Daavi, illit tassa ukiorpaalunni qatserisartuuvutit. Juulleriartornerani suut ulapputaanerpaasarpat? Tassa nalinginnaasumik ukiup ingerlaneranni ikuallattoqarnerani aggersarneqartarnigut qujanartumik ukiut kingulliit akuttortorujussuunikuupput, tamatumunnga peqqutaannguatsiarpoq innuttaasut mianersornerulernikuunerat aavalu ukiorpaaluit matuma siorna Qaasuitsup Kommuniugallarattali illoqarfimmiunneq qeroorutigisarnikuusagut naneruutiviunngitsut batteritortut kisianni ungasianiit naneruutitut isikkullit. Taakkua qatserisartoqarfitsinni tuniniakkattut ingerlatileratsigit naneruutivinnik atuineq apparsimammat taamaalilluni ikuallattoornermi aggersarneqartarnigut apparsimasorujussuupput. Kisianni taamaakkaluartoq innaallagissamoortut makkua qulleeqqat, ullorissat allallu illup iluani pinnersaatit ilaatigut aamma ajoquteqarlutik ikuallannermut aallartitsisinnaasarmata soorunami upalungaarsimanerput annertunerusutut inissittarparput juulli qaammataa aallartikkiartuleraangata. Daavi, eqqaallatsiarpat tassa juulleriartornerani nuannequtit ilagisartagaat naneruutinik ikumatitsineq. Juullikkunnilu orpimmi naneruutinittaaq ikumatitsineq. Una eqqaallatsiareeraluarit kisianni ikuallattoqannginnissaa pinaveersaartinniarlugu qanoq upalungaarsimasoqarsinnaava? Tassa inassutit arlaqarsinnaapput, nalunngilarput juulli qaammataa aallartikkaangata innaallagissamoortut soorlu qulleerarpassuit ikkussuunneqartarput taavalu taakkununnga soorunami qallunaatut stikdåsinik taaneqartartut arlaqinnut ikkuffigineqarsinnaasut ledningit tallisaatit. Taakkua atorneqaleraangamik apeqqutaalluni innaallagissamoortut qanoq sarfamik atuitiginerat. Ledningip amitsunnguunera pissutigalugu uunnattarput, taamaattumilli ilaasa immaqa qanoq oqaatigissavarput, ersarippallaaqqunagu imusaramikkit ledningit. Eqimattanngorlutik taamatut imuneqarsimatillutik uunnattartorujussuupput taavalu kissappallaarnertik pissutigalugu ikuallannermut aallarniutaasinnaasarput. Taamaattumik tassa ledningi takippat imunagu toqqorlugu inissinneqarnissaa innersuussinnaavarput taavalu aamma arlaatigut ikuallannermik aallarnertoqarnissaanut upalungaarsimaniarnermi immaqa naasunut masatseruutit qallunaatut blomsterforstørrerini taaneqartartut seqqarsaatinnguit singoriaannarmiitillugit sillimmatiginissaat inassutigisarparput. Taava aamma qatserisartoqarfitsinni aammalu illoqarfimmi atorlutussaarniarfiit ilaanni seqqarsaatinnguanik ikuallannaveersaatinik brandimprægnering taamatut taaguutilinnik peqarpoq. Ikuallassinnaasut juullimi pinnersaasiat, saagut, orpilissat seqqarsarneqarsinnaapput, taava taamaalilluni ikuallatsikkuminaatsunngorsinnaallutik. Tassa imaat siunnersuutigivat imermik piareersimasuuteqalaarneq seqqartaatilimmik peqartoqarnissaa illup iluani. Daavi. Taama. Daavi, naggasiutigalugu arlaannik ilanngussaqarusuppit siunnersuutinik? Innuttaasut mianersornissaannut taamaallaat kaammattorusuppakka, nalunngilarput nalliuttorsuaq juulli nalliussigaangatsigu ilaquttat nuannersumik toqqissinartumillu nalliuttorsioqatigissallugit kissaatigineqartuaannartoq. Taamaattumik mianersornissaannik imminnut paaralutik taavalu ikuallattoqaleriataarnissaannut upalungaarsimallutik toqqissinartumik juullisiornissaannik kissaakkusippunga taamaallaat maanngaanniit. Aamma periarfissaavoq qatseruteerannguit mikisuarannguugaluartut 113 slukkerinik taaneqartartut. Taakku aamma qamitsillaqqissupilorujorujussuupput, Nalunngilarput juulli qaammataa aallartikkaangata qalunermut uutat, palannguit, ulitat, assigiinngitsunik taaguuteqartut. Tamakkua sanaartorneqartorujussuusarput. Taamaattumillu aamma qaluneq uulialuunniit uunnappallaaraangami ikummaattoq imermik seqqaraanni ikummaaterujussuartarami kisianni 113 qatserutinnguit taakkua pigigaanni sukkasoorujussuarmik qaminneqarsinnaasarput. Apererusuummerpunga ulinermut uutaliorninni ikuallattuuleriataassaguma 113-iteqarnangalu taanna qatseruteerannguami. Taava qanoq iliorsinnaavunga? Tassa sunaluunniit ikumasinnaasoq silaannaap iltitaanik pilersorneqaraangamik ikumasarpoq taamaattumik igap matua imaluunniit allarut masatseriarlunga imermik iga ikumasoq, taassuminnga qallerlugu matugaanni silaannarmi pilersornera unippat inni pisussaavoq. Kisianni aamma brandtæppit soorunami atorneqarsinnaapput. Aappi. Kommune Qeqertalimmi upalungaarsimanermut pisortaq Terji Lystrøm. Qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Juullisiorluarisilu. Qujanaq ilissilu. Naap. Tassuugu uagut naggasiissaagut. Naja meeqqallu nuanneraluaannarpoq peqatigigatsigut. Suna ilissi qilanaarinerpaavisiuk juullimut? Ataatsimoornissarput. Ataatsimoornissaq. Taava suna qilanaarivisiuk ataatsimoornissassinnik susarassi? Ilaqutariit eqqissivilluta juullisiorluta ataatsimoortarnerput. Ilissimi suna qilanaarinerpaavisiuk juullimut? Aamma ataatsimoortarnerput. Ataatsimoortarneq. Ivi? Nereqatigiinnissaq. Ila nereqatigiinnissaq qilanaarinerpaarneq. Qaarsilaavillugu juullimut. Unnuk ammaanikuulluni ullorsiorluarnikuulluni qaarsilalluni innarneq. Taanna qilanaarnartarami ila. Qujanaq pulaarsinnaagassi, imaallaat aamma eqqartuilaarpugut, kaageeraliasilu uuttulaarlugit. Neriuppugut aamma sineriammi isiginnaartut aamma nammineq kajummissuseqalerumaartut. Ilissitullu iliorusulerlutit. Qujanaq. Qanorooqareerpat suleqatima Taamarip Arnaq Johansen pulaartorissavaa, taannami spiralersuinermut tunngasumik atuakkioqqammerpoq.